Asong, ASDC aparty pen kadokave che-osi, an nanglitum la APHLC along nangchepa-okdun lapen kevang thek apot choro parpiklo. Athema ilitum adet non kirutang asonlo. Ruetlo pune itum chematha ta henonelo, kirutang adet si non ako kechikim thu nangji, non keme thu nangji. La ilitum Sixth Schedule aron ateng pen ilitum asar J.I. Kathar itum aphan ekethan ekimum pon pen laso along pen ilitum anuttin abangphutin setame itum ning chingpu pen labangso apor ahut la non Sixth Schedule kopusonsi itum laso det ahavar la Sixth Schedule area along itum kecheraikom thekthekji ma, halabangsi itum bor-i pon nangpo. Non BJP atum development pubomlo. Hala BJP atum a-development kepubom abangke lake itum inglong aso atum aphan kali, thedong arat asor aphan kali, lapen donghap asor arat do-an aphan kali, Therebasa arat do-an aphan kali, Karbi Anglong arat do-an aphan kali, lake inglong aso arat atum aphan kali. Bonta me hala BJP atum kepubom a-development ke, hala ke keche kebe atum, hala longle apatta nanglongdun nangne, hala keche kebe atum abang longle apatta longlo, hala helo development lo. Lapen keche kebe atum ladak Sixth Schedule aron ateng pen ke voreng avarsai anta halatum aphan ke piker tanglo. Seta halatum abang voreng avarsai longloklo, halatum aphan ke bang development lo. Hala keche kebe atum ke Sixth Schedule aron ateng pen latum ke vote ta nangjokdun longle, kethur ke helopik alam lo, sining pen longle, ha kachehelo ko-an ma, lason thakthak lo. Setame bang non ke election nangthurdun aretlo, bang non deputy chairman nangchepamandetlo, lake BJP atum halatum a-development lo, hala helo keche aso atum aphansi bang kapa-development. Lasi itum inglong akhei, itum la non inglong atok ano kedo-an a-Karbi atum, lapen Garo atum, Rengma atum, Siam atum, lapen Kuki, Hmar, Paite kadokave inglong aso kedo-an ke la APHLC along vang-et-e tik ke itum edet elongri itum cheraikom thip un-edetpo. Lasi non la itum jongsi edet elongri itum cheraikom thip nang pulote, non kevang haihelang, komane dak thedong along tame, komane edon donni bak BJP atum non amat janglinglang do ta hailang mene. Ni, halatum tame, ni, alanglitum anta vang-et nangpo. Ni, alanglitum anta vang-et nangpo. Halatum ta, di, non la donghap along punoi, thedong along punoi, Therebasa along punoi, la BJP along kachebondun linglang dolang pulote nanglitum det longri jongsi cheraikomji pulote, non la inglong aso atum akachesong, jitu niki nam la itum asar J.I. Kathar ekejapon alongsi itum arjapdun thip nangpo. Lapen non kevangjilang an a-election tame, non jongsi itum court jongsi itum case haidetlo pulote re-election doji, la re-election along an tame ladak pen komat a-candidate ma, halaso candidate aphan itum chepahaiponsi itum apei biri itum chingkai nangpo lahelo. Itum akenangji abangke. Lapen itum jongsi non la re-election lo pulote re-election aphrangsi keche aso a-voter list an ke amen ingthan-etpo ke. Hey, hala hala itum kenangji. Lapen itum akenangji ke keche aso atum alongle patta an ke cancel-et nangji. Di, keche patta an cancel-et nangji. Lapen keche asakuri an ke itum cancel-etsi itum osomar atum aphan pi-et nangji. Non itum chethekdamlong, ilitum ha Bangalore, Chennai, ha Mumbai kachongdat damnang Karbi atum. Non an Karbi Anglong pen 75,000 a-Karbi atum angtan chongdat damtanglo. Halatum mane ke security guard, mane ke jo lapuson company along kopine ke picking, anke ha atumi dikhata nangkolang, ha train pen ingbochok Karbi atum, di, lasi lason kangbo dopik, kopi apotlo pulote, lake itum dak voreng avarsai kelongle apotlo. Seta itum aphan nangkethikpi, labangso voreng avarsai, lake itum Sixth Schedule aron ateng pen pulote, 100% pharo angbong pen pharo ke inglong aso atumsi long-et nangji. Aron ateng ke. Seta non ke keche kebe atum, ha UP, Bihar pen, ha Mumbai pen, ha Delhi ke Calcutta pen kevang akeche kebe atumsi bang latumsi sakuri nangklemlaplo. Lasi non APHLC atum akemang ke lahelo, J.I. Kathar akemang ke lahelo, 100% patta le long nangji pu ta inglong aso atumsi longchot nangji, 100% sakuri le long nangji pu setame inglong aso atumsi longchot nangji pu akachesong le lahelo. Lasi non komane jongsi BJP along dolang, komane jongsi ASDC along dolang, komane jongsi Congress along dolang pulote nanglitum peder de pen pen ako ladak apendel bahari kimthura ilitum mass joining ako kedeng serak nangpu. Peder nelo. Anpar ke mo re-election lo pen atum haidelo pen atum kevang therak thubuk na pu alam le. Lasi un-an pen abang kevang peprap nangpo lasi. Neli phi kethanji dolang, neli la-an than pen, neli la-an than pen bangkok lo kardom.